Selamat. A-nya sih kegedean nih, nyampur sama et nih. Salamat, salam. Oh, salamat maksudnya. Selamat. Salamat. Selamat. Mak. Makan gigi. Ya. Masa gigi gue ditelan? Itu selamat makan apa? Selamat mak. Kan. Ini yang mengkang apa sih ini? Yang mengkang. Dia waktu dia ngasih nasi, dia manggilnya Iyang nggak sama gua? Nasinya buat Iyang gitu, enggak Iyang. Kalau gue dengar, masih mau gue dengar rapat-rapat, gue dengar katanya kasihin nasi sama si Toyang gitu. Jadi, Toyang. Oh, Toyang. Oh, kalau gitu lu dipanggil siang kalau gitu. Lu kuping lu rapat kali si Iyang akhirnya. Pokoknya lah Nina, gua kalau katanya bukan nama kawan, nggak mungkin lih. Ini yang namanya pengasih orang. Iya. Iya kan? Harus kita manfaatkan. Bukan nasinya lih. Bukan lauk pauknya, tapi penghargaannya demi cintanya. Aduh. Jadi orang yang namanya cinta nggak mungkin sampai begini. Gua menyesal nih, mengapa lu yang ngenalin dia ya? Coba kalau gue punya bini seperti dia, mana dagang segala rupa macam, emasnya banyak. Aduh, mengapa gue nggak suka sama dia ya? Ambilin makan nasi dia. Cemburuan lo. Wah, iyalah lu pakai mana? Gua kan timbang menghayal. Bukan menghayal. Kenapa? Apa kelolodan? Oh, ini nasi dalamnya surat, Rian. Ikan biasanya. Ya ikan bawah kan mungkin nih yang lantai bawah. Yang lantai atas kan biasanya nasi sama surat kok. Itu ada surat. Seumur umur. Seumur umur. Nih, baca nih, terus dibaca nih. Gue yang baca, lu yang ngomong. Lah, lu baca kayak orang ini sases sases. Selak lab lak. Laba-laba, laba-laba. Laba-laba kiong pasangin. Kalau lu pasangin gua kicot. Selamat tuh, selamat itu. Selamat. Selamat. A-nya sih kegedean nih, nyampur sama et nih. Salamat, salam. Oh, salamat maksudnya. Selamat. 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 Mak. Makan gigi. Ya. Masa gigi gua ditelan? Itu selamat makan apa? Selamat mak. Kan. Ini yang mengkang apa sih ini? Yang mengkang nih, yang rada megar. Yang mengkang, yang udah-udah, yang mengkang apa yang bekangkang? Yang mengkang. Oh, yang, oh, ya, si pengkang. Oh, makan. Oh, maksudnya selamat makan. Asik. Oh, ayo dong, ayo dong, ayo dong. Ah, enggak. Soalnya begini, kalau anuan ini enggak ada jampe-jampenya buat lo. Kalau umpama jampe-jampenya nanti ada jampe-jampe buat lu, ngapa gue makan, nanti gue jatuh cinta sama dia. Lah gue hancur leh, lebih sama yang bunuh-bunuhan sama lo. Alah, jampe apa sih lu Ini, ada? leh, ngomong-ngomong begini. Lu kalau makan nasi romannya, jangan nasinya lu anuin leh. Nasi mah 1000 perak juga kita makan kenyang. Maksud lu apa lagi? Suratnya kita pikirin. Setiap orang ngirim surat begini pasti dia minta jawaban, Li. Ya, tapi habis makan kan nggak apa-apa. Ya, makan Ini kan tunggu ngasih orang tunggu namanya, kan? dulu dong, tunggu dulu dong. Jawaban ini dulu lo anuin. Jawaban. Bener juga yang namanya surat itu penting kan. Nah, Cuma suratnya mana? Gua nggak ada. Lu jadi hansip gablek apa sih lu suratnya kagak punya apalagi kebun? Bukan apa. Lu soal surat mau berantem lu. Lah timbang surat kagak punya. Ya kalau gua punya buat apa gua nanya? Lu kayak punya kemarin. Gua kalau kan aduh. Itu gini kan ada itu. Apaan? Itu surat. Gatel banget habis gua ngempang. Ah, lu sih benda brengsek dah. Mana habis nangkep ikan, gatel banget sama gua. Itu anian. Ini surat ini. Ya, tapi ini surat tugas, surat torna jangan diacak-acak. Ntar kalau RT tahu lo gue yang dimaki-maki. Lah timbang surat ini, lu timbang surat, kan surat bukan buat gua, buat lo. Dan surat buat lu pakai kagak boleh. Apa dah, demi cinta segala-galanya harus punya korban. Nah, maka dari Tio. Itu. Kalau mesti di ujung, di ujung, di ujung. Ujung. Nah, di nah, ah. Ah, begitu. Dia pada waktu itu dandan kan nemuin gua. Gua, ya Liu. Kalau gua tak hebat dah. Apa-apa segala rapi gitu. Wah. Bajunya apa waktu datang ke rumah lu? Hah? Bajunya bajunya. Ijo muda. Ijo muda. Soalnya lu bukan baju asik ijo. Jadi supaya pedandanan lu kalau ketemu supaya seraras gitu. Apa nyerupain gitu kan? Hah? Apa nyerupain gua gitu kan? Ya ilah ampun, ampun. Ah, lu sih bener-bener bahasa sama ludah gua bisa nih surat bakalan nih. Lah nulis surat ketekeran kayak ayam menelor. Sempit, Rin, sempit. Bukan sempit, actionnya lu kebanyakan action lu. Lu emang mengganggu mulu acara gue lu. Lah nulis surat apa nungging begitu? Tulis. Dikebet lagi. Tulis. Jakarta. Lah ngirim surat sama pacar pakai Jakarta Jakarta, keder tuh surat. Itu alamat jelas, tolol. Makanya belajar pacaran jadi tahu. Lu mana anak udik nggak pernah pacaran, paling ngapain lu? Ah, nanam singkong. Ah. Ya. Gua mau ngajarin juga yang singkat. Ini nggak nulis-nulis lah, gua diajak ngomong mulu dah. Ayo, cepat, cepat, cepat. Cepat, cepat, cepat. Jakarta. Nah, lu sih dah ngomong mulu. Nih lu bakal pacaran jadi kagak sih, patah tangan bisa lo. Lah emang ketahuin ini bolong, ditekan lagi, ditekan lagi. Gua maksudnya ini tangan gua kesikut kemarin, ini kan jadi asik kelihatannya. Apaan tahu ini kagak ada kakinya, monyong. Dia bisa ngomong kayak lu. Nah, Jakarta. Jakarta mengalami perubahan. Ya orang udah digusur. Dengan hormat. Bukan begitu, Li, ngasihnya, Li. Dengan hormat. Dengan datangnya, dengan datangnya. Dengan datangnya mayat dua. Jadi lu jangan ngacoin gua dong. Ngirim pacar bukan begitu. Nih, yang singkat sekali. Oh sayangku, sudahlah. Memang barangkali sudah Tuhan tunjukkan bahwa kita harus begini. Alah itu kuno, tulisan lu kuno. Masa Hansip diajarin? Lah sih kalau bego, sudahlah pacaran kita sampai di sini saja. Jakarta. Jadi berhenti itu mah ya. Jakarta dengan surat datangnya di pangkuanmu yang hanya pembalasan, hanya pembalasan. Pembalasan emang lu pernah diapain? Surat ini datang dari pangkuanku untuk menjadi engkau. Lu pakai lah nulis jadi acak-acakan bacanya bagaimana? Konsentrasi gua hilang Rin jadinya nih. Oh, cepetan, cepetan, cepetan nih. Jakarta. Nah, habis lebar tiang ditulis dah. Hehehe, itu merusak suasana, jangan. Enggak, maksud gue dari sini ntar gue contoh gue pindahin kemari kan jadi gampang nulisnya gua. Jangan dong. Pokoknya salam sayang. Balasan surat darimu setelah aku terima. Iya. Sebagai balasan surat dariku yang kau terima dengan setulus hati. Tulus hati. Iya. Ini surat pembalasan dari nasi gitu. Lah. Udah tulis cepetan, tanda tangan, cepetan. Emang dia dagang? Bukan, nanti kalau dulungan gua, sampai dulungan gua tahu repot nih surat nih. Nah, udah tanda tanganin. Kalau kagak di tangan tanganin sama lu, kata semangat surat kagak dipesan, nanti katanya dari gua di surat. Jadi gua minta tolong sama lu. Kenapa? Gua minta tolong dah. Kalau tanda tangan gua nggak bisa dah. Dengan lu aja dah, tolongin gua. Oh, jangan demenan lu masih nyuruh tangan gua. Gak apa-apa, kita kerja sama. Gua kalau bukan kawan gua najong bener. Lah, iya. Emang lu kalau bikin kerja tangan gimana sih, jempol ya? Ya gua harus nyuruh orang-orang aja, nggak apa-apa kan. Tonggar, tonggar. Ya, jangan tonggar. Lu gimana sih, Rin? Apa? Nama gua bukannya si itu. Siapa nama lu? Mali Strip Mulyana. Sembarangan aja. Lu lihat KTP 2 aku dong. Di mana Hansip nyolong celana? Mulyana budeg. Nah. Nah. Sik. Ini surat nih, kalau bukan sama dia gua nggak kasih ini. Yang penting rahasia. Pokoknya bawa perahu, bawa meriam, udah tahu diem-diem. Bagus. Udah tahu. Lu ngomong-ngomong? Nih, ini punya ongkos nggak? Hah? Punya ongkos nggak? Terang-terangan aja, kalau ada bilang ada, nggak bilang nggak. Ongkos. Oh, lu mau bagi duit gua ongkos? Gua minta sama lu. Aduh. Kan ku datang kepadamu, kan kembali. Miris banget kan sepatu gue diikat duluan kagak gua masuk. Memang kalau yang namanya jadi petugas siap, tegas, disiplin. Itu yang namanya petugas. Kita datang sono pakaian rapi, mau nggak mau kita dihormatin. Aduh.